Nay, sabidong mo't nay tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, tapasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not da ditabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag na oras yamin kagayem. Sakbay na, kablawan tayo man ni Pagayam Lito Asuncion, ken kada kayo amin anaayat as supporters na ito'y a programa. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapaulwan. Manakibiyang, dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Manong Derek! Agda-aga apa yanan? Sino? Ti aga-apa tayo nakman pagsardangan ida. Saan ka ama Derek? Awan ti bibiyang mo iti aga-apa dita. Masapo la maanawak ida. Amangan no agpipin na tayo da. No saan asika ama pan makibiyang ti patayin da. Ah? Dagiti agkasinsin nga Arvin kun Manny sudat agkikinabil. Agsardeng da no makita da. Awan ti makita ti tao no agsibsibo ti dara na. Ammo yun nanang. Kabaindak di ti barangay. Kan kabuteng daklaunay. Asino ka kumamot ngay akabain kun kabuteng da. Siyak ni Derek Bastian. Mabigbig-big anagan di ti barangay tayo. Nagkuna. Agraraman kamot. Di na kantupay amuday takaruba tayo dita. Ha? Manaktak kayo nanang. Nakit din. Paiday to'y atao ta nagsukir. Birbir nga sandala nga rudon iti man nakibiyang. Mapanpay la sumagpaw iti apa dagiti aga-apa. Inton kwan, pinasubsuban daditan. Unay daytan a tao. Just kay. Marvin, Mari, agtal na kayo man. Papay didak mangmangan. Pagtimukin kayo man lang nga doa. Abay, kabel. Manakibiyang ka. Manakibiyang! Sige, kabilan ta! Anay ko, sakmat ng ti kabilan niyo. Anya nga'y tinaganab mo anapan nakibiyang. Nambartek da kami sa siga da. Dayta nga rog, ti magbagakun ka. Asaan ka basta mapan aganawa, iti aggiginubat. Ta sigurado, asikati gubatun da. Ha? Awan mo't dengdenggang. Di da nga ron nabigbig ta agpada da na bartag.
Di ka labaybayan adagiti tanod ti mapan aganawa, uno dagiti kagawad. Nagtatakrot naman. Natural laeng dayta at adda panunot da. Ammo da ngayali ka ti karadkad da. Saan da akasla simot-simot nga agseba iti apoy. Ha? Lesson kun kadaytan, Derek. Ay, saan ang nagidya at tao ti mangisuro kanya? Kat, anya nga ron ti planom. Agalwad na, lumasabat ko ina. Apay, anya ti aramidam. Lipak-lipak ag tirup-ropa na ah. Linipak mo kuman, idinapan ka na ganawa. Ha? Ay, nauna-andak namin ka. Anya? Manong, no adda-aga apa, saan ka mapan makibibiyang? May saka magsina. Inak nga rod aganawa tapno awan matay. Si kamot ti patayin da, Manong. Saan? Nalakaya ti pumatay. Agpipin na tayo da nga rudan? Isu nga rod ngenak anawaan nukas niya ti mapasamak. Manong, denggem ni nanang. Husto ti bagbaganaken ka. Nga isardeng mun ti makibibiyang iti riri ti akin riri. Bayam adagiti barangay officials tagtignay. Magsilemeng damat na dagparayat. Sa kapilitan na pulis ti umay. Agan-an na dalaang muta. Nalakaaya ti maduyok. Nang runa no darmas da. Ay, awan na ita kanya. Kabutang dak-tagday. Kabaindak pa eh. Pinagtinulungan da kanto pa'y akinabil. Ha? Kasti na jay. Nabartek da adwa. Hindi nagkinabel da. Siya kinapuntaan. Hindi da yung gagara. Anya? Kas jay na jay, ading. Imposible. Ay. Aguli kayo man. Awan ba inyong agasawa? Ay ko. Awan dang ganda. Nagbabastos na dito at tao. Oy, aguli kayo. Awan ba inyo? Ay, sige Maria. Nagtakal tangiwat mga laaw-alaaw. Oh. Pasibasang kanto pa'y di tayo tikayo. Manakibiyang ka. Nya kumatibibiyang mo ay. Padasan nakabasi-basa na. Tawari babae ka o may katong-patong nila. Ah. Apay ngamin nga may nakapapaan dito ay. Manakibiyang ka. Nagbastos ka. Sikat ti bastos. Tamakareng-reng kay ti sang karuban. Binarsak na kiti kayo. Limbag ta. Nakalisyak. Agure ka man to. May kaipagat-pangat dita. May ka dito yan. Bastos ka. Umay ka magkapa dito ay. Saan ka matadandanunin dito akapa? Bastos. Dang imayak tap na aganawaak. May ka lang kami nakisagpaw dito ay. Manakibiyang. Ha? Lakay, si kaman laengan timang bagbagakin ni Derek. Mabagbagam ay at tinagbuo kay. Jaski kamot alaklakayan. Saan mo ang may suro na itay? Di mo pa ibut na padas. Ibagbaga amaw na di mo may suraw. Padasam laeng mo ta kasarita Dinangag na kay kuman Amom asukir. Si kansamot ti suker. Ha? Sa kumatan ti ang tanggap ti basol ni Direk. Kano di kamot makaaw-awat. Ti kunak, padasam laeng abagbagaan. Bareng denggen na ka. Tasan mo't adakos ti aramidem. Apay no si kalatan bakit? Apay, kabuteng mau ti anak mau. Nagkula. Anak ko laang ni Derek. Saan nga isa ti mangisuro kanya?
Sino tika pungtot mo datang? Ay, naku man tiruan. Ha? Nane, lagi dyan man, aga pa di ta sukir barok. Bay amaw, siyak, ti makamu kadakwada. Ay, unay daytan. Agi inumdamanen di tabangir. Bay amlat ta. Tidakes nga raod kat agguguluda numalpasdan nga agi inom. Bay amlat ta ida. Makapakigtot nga raod nang runa no agkikinaabildan. Ay, jak kayat pa ikit di amangag ni Derek Bay amlat ta. Apay si kalakay takas lawan bibiyang mo iti lubong. Ha? No adag pipin na tay awan pay bibiyang mo. Ay, narigat makibibiyang ka nagiti agpipin na tayo. Sa mga nusak ti patayin da. Ti kayat ko asawan, makapanireviews dan no agaapa da. Kasta ngamin akanayon. Isumay. Kasta damot asigaw. Apay, di ka pa'y naruam aya kadakwada. Ay, diya kayat ti karuba nga aggugulaw. Ta makigtutak nga rod. Agdingig talaang nagdagugulaw. Ulay daytan. Kita kunak tumet analpasdan anagiinom isungag guguludan. May amlat tayo da. Bakit basta saan asikati umay nagulway? Kaamak nga rod lakay. Di danto pa'y agamak. Dagi jay met nga agamaday jay. Kaya na dayta. Kastala ti ibagbagam lakay. Agan alawa mo't ni Sita. Itay pa ya palpaliiwak na yan agama. Kaya't dan sa tagpin na tayo. Kwa, Derek anak. Tinasayaat ka maturog kalatan. Sana nang? Inak aganawa. Isan kasta una yung tibartok da. Iso di ka mapan makibiyang. Dili ka daw. Ang mga nusikat titagbatan da. Danag yun, aya. Mangagdalang titimag ko, aguli magdan. Ngamin, anda power titimag ko. Pagbabay nan, kan pangbut-but nganda na ito at timag. Anya? Sige na lang. Tainak man aganawa. Saan anak ko pang nga asim? Di dagsar ng dagita, nawan mapan aganawa. Di ka kan makibibiyang Derek anak. Gulo tinabartok dayta. Di mun isagpaw kan isibata bagem. Anya? Anyat ko ngay lakay, ing kasurutan ng ani Derek. Disturbo. Yaktumot lamaan hawa. Mga no, da kami pa nga agama ta agapa dita. Kababain laang. Apay di ka madanagan? Kaya na. Naturag Mike. Kasanaw no agpipinir akday ti rupa, kat ni Derek ti mapuntaan. Tapno saan mapuntaan? Aglisi Anya? Kastalaang ti makunam. Awan pa'y dadanagam mo't lakay. Unay daytan. Ag-relax ka kanila ang bertabakay. Uray, ta napanmat ni Sina. Makita na doon na ti mapasama. Osyo seramat da di babae. Intun kwan isumot tinapuntaan no agbibinarsak da. Ay, just kinagito ya kabalay. Unay daytan. Nanang,
da ni Manong ito ospital. Apay, pinatay dan. Isaw tinasaksak. Anya, ay Diyos ko, day tangamin kat, manu apang magbaga, awan ti dengdenggen na. Anya pala ti kukum ngay lakay, mapantay no dya ospital nga yan ni Derek, ta makasaupay, sakbay ang mauyos ti angis na. Anya? Nanang, ipaspasyengkod ko na. Di naksidsideran. Anay ko. Amang pay, abinagbagaan ka, ngemawan ti dengdenggem. Ita, dandanikan. Nanang, Imbag ta ospital pay laeng tinakay panam. Kasanod no iti punerarya. anya? Ay, pangasimot, nanang. Di dakbot-bot ngayon. Saan ka abot-bot ngen? Ngem iti day ta kinaman nakibiyang mo, kadagiti aga-apa, nakauy-uyon di may saasakam iti tanam. Anya? Gusto mo ito na, nanang. Ready kaya agsermonan. Amok to ang tilis-lisya. Anay ko. Ay, itapay lang. Lisya akong ti amin nakita tiriribok. Lisya ako, nanang. Idi bayla ko mga mina. Ha? Ay, No apay ngamin at itao, kat sa laag nakam no adandakes ang mapasamak kun kwa na. Ay, unay daytan ka. Wala, huston, ti panang sider mo kenkwana na naberta ni Derek mismo ti nakabigbig iti nagbindutan na. Titan kagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan anapolwan. Manakibiyang! Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Padaanan, dagiti sumarsaruno pa ya pakasaritaan, amay tampok metlang, dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Musical and recording supervision, Giovanni. Script and direction, Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions. Isagsagot kada kayo ti Jor Dramatips TV YouTube channel. Unay daytan kaka.